Skyrimi. Praegusel hetkel oleme me Riverwoodis. Viimati eelmis episoodis me saime sealt Bleak Falls Barrowst kätte selle kuldse küünise, mille me andsime sellele mingi poodnikul tagasi. Selle jaoks me liigume Whiterunni. Põhimõtteliselt meie ülesanne on rääkida selle Jarliga. Jarl põhimõtteliselt on siis nagu linnapea seal. Ja Whiterun on üks nendest nagu üheksas suures linnas siin. On neid vist üheksa. Siin sellised suuremad linnad siin Skyrimis ja Whiterun on üks neist. No nii, eks hakkame siis liikuma selle Whiterunni poole. Mis see... Kas on surnud jänes või? Oi! Vaene jänku! Vaene jänku! Kes sulle seda tegi? Ma mõrvan ta! Miks sa mingi surnud küülikesed teed? Ma ei saa teda isegi liigutada. Ta on nii surnud, et tema laipa isegi ei saa liigutada. Jees küll, mingi 3 sekundit saab joosta, siis saab stamina otsa. Täiesti õige. Ah, fuck, tee ka siin jälle. Täiesti õige. Ma ei tea, ma ilmselt pean hakkama staminasse natuke rohkem punkte panema. Oh, Magic the Liar. Ah, see on ükski paremaid tegelasi terves mängus. Ma ei tea, miks ta siin niimoodi on. Aga ta nagu kõik mingi nagu, noh, lõõb seda 4. seina ja seda nagu... Räägi mingi asju, mis nagu mängus ei ole tegelikult. Näe, siit kaugelt on juba täitsa näha seda Whiterunni. Ma ütleks, see on mul ilmselt kõige lemmikum linn, mis siin Skyrimis on. Ah, what the fuck? Mis asja? Mida? Ma tapsin giantit, mis asja? Täitsa... Mida fucki? What? What? Come on! Või mingi algust alustame jälle, täiesti haige. Ah, okei. Nojah, proovib uuesti siis, nüüd on see giant me surnud. Võimselt nüüd on need, mis, companionid. Ja nagu kui sa nad esimest korda kohtud nendega, siis nad alati tapavad mingi giantid, aga nagu millegi pärast nad hakkasid mind ka tapma praegu. Või noh, enne. Nad on selline grupp, nagu mingi sõdalasi, kes elavad seal Whiterunnis ja nagu... See on selline üks see clan või nagu guild, kelle on oma see storyline, kellega saad oma asju teha ja... Ma ei tea, kui palju ma nendega tegemist teen. Ma ei tea, nende storyline minu arust ei ole just kõige huvitavam, aga nagu... Nende selle koha või selle kodu võib küll teid läbi uurida, see on tegelikult päris palju huvitavid asju näha. Tere tulemast Whiterunni. Ah, no nii. Ilmselt me otse liigumegi nüüd selle Jarli juurde, sinna kõige tippu, sinna täitsa üles kõrgele. Okei, see on siis see... Oh, mis selle koha nimen? Jorvaskar! Aijaa, nemad kaklevad siin. Nii sama tundub. Meelelahutuseks, lihtsalt annavad mulli üks teisele. See on nagu koolis. Mingi 2 tüüpi kaklevad, kõik kogunevad ümber. Keegi mingi vahel ei sekku, kõik lihtsalt vaatavad. Ah, ja siin on nüüd hästi palju neid display case ka, kus on need expert lockid. Need on väga raske lahti teha, aga need annavad sitaks lockpicking experience, kui sa need lahti teed. Oi, võib see, siin on juba vähe võimsemad relvad. Ma näitan ühte trikki, kuidas saad. Siin praegu kõrval on 2 tüüpi ja nad nagu näevad mind, et ma ei saa varastada midagi. Aga kui ma võtan need asjad lihtsalt kätte endale, lähen nurga taha ja siis varastan. Pole probleeme. Oi näed, no vahi seda paha poisse. Oi putsi. Oi putsi. See on... Oota, mis... See on pea... See on mingi 9 dämmi nagu parem kui meie praegune mõõk, aga see on nagu 2-käeline, nii et nagu... Kui mul see on, siis ma saan nagu... See nagu lööb aeglasemalt ja samal ajal ma ei saa nagu neid maagiat ka kasutada. Aga ma ei tea, ma usun, et ma praegu hakkan seda kasutama. No nii, kas ma... Companionidega joinida saaks äkki? Aa, võib see. Ma isegi ei mäletanud, et see siin on. Oi, fuck, näe sul. Sorry, nii kaua kui te räägite, ma lihtsalt... Nii, okei, jätkake.
Ah, see on nii loll süsteem, kuidas see asi käib siin. Okei, ja miks me oleme nüüd selle vilkasega vist uue treenima? No nii, näita mulle, mis sa suudad. Või no, tähendab, ma näitan sulle, mis ma suudan. Eks ma lihtsalt lõn sulle mõõgaga näkku või? Okei, pole midagi. And be careful. It's probably worth more than you are. Ole ettevaatlik, kellega sa siin paukuma tuled. Okei, ma saatsin veids nagu rajalt kõrvale. Käime lõpuks selle Jarli juures ka ära ja viime talle need uudiseid selle draakoni kohta. Nägin tõesti. Päris hirmus. Ma pole peaaegu midagi teinudki. Ei kõik juba nagu, oh my god, sa päästsid meid, sa oled selline kangelane. Ja siin on selline võluri ka, kes aitab meil avastada nende draakonite kohta rohkem. Jumal tänatud, et ma selle juba kätte sain. Ah, draakon, jes, lõpuks oma draakonid mõrvama hakata. Aga põhimõtteliselt see on siis see Enchanter, või no, Arcane Enchanter, see on põhimõtteliselt nagu põhimõtteliselt, jah, põhimõtteliselt nagu. Ma isegi ei saanud aru, et mul see selline parasit sõna, kui ma nagu eelmist episoodi, ma sain alas siis aru, et ma eedisin seda eelmist episoodi, nagu iga teine lause mul, aga põhimõtteliselt ja põhimõtteliselt. Enchanting on jumala lahe skill, sellega saab jumala lahed asju teha. Aga probleem sellega on see, et see tuleb kasulikuks alles siis, kui sul see põhimõtteliselt... Fuck, ma tahan, nahvi ma ütlen seda sõna kogu aeg. See tuleb kasuks alles siis, kui sul enchanting level 100 on. Ja see on üpriski nagu raske töö, et sa sinna punkti saada. Ja midagi on hea kasulik teha nagu kogeg nagu võtta üles neid enchantitud nagu itemeid ja sa saad siin lihtsalt neid disenchantida. Ja kõik need enchantmentid, mis sa nagu... ära disenchantid, need sa siis õpid ja sa saad omakorda need panna näiteks oma mingi relvadele või armorile peale. See on päris hea ja kasulik asi ning miks level 100 see kasulik on, sest siis sa saad igal asjale panna kaks enchanting asja. See on selline hea skill, mida arendada nagu terve mängu kogegi lihtsalt jälgida ja võtta üles neid enchantitud asju, sest nagu seda grindida level 100 on üpriski raske. Hea küll, praegu Whiterunis mingi ründab mingi draakon ja me peame kaisma minema. Seda. Okei, kuskil siin peab see draakon olema. No näha on, et sealt on mingi asi, mingi jõud on sealt üle käinud. Õnneks ma ei pea üksi seda draakonit veel maha võtma. Aga keda pole, on minu abimehed. Või? No, ta rääkest? No, get back! Still here somewhere. Rocky and Thor just got grabbed when they tried to make a run for it. No, mina küll midagi ei näe. Ai, no täitsa putsis, no. Ma ei tea, kas ma peaksin talle mõõgaga kallale minema. Võibolla mõtekam on praegu panna... Vabakonna niimoodi mõtekam talle praegu vastu minna. Au. Oi. Mis ta nii kaugel on? Oh fuck! Jeesus küll! Ah, tal on vähe elu selles. Ta või läheb peale. Oh, wow, okei. See ära just kellegi. Kasutab seda level up, et ennast hiilida. Oh, no nii! Ja nüüd sai meist draakoni tappi. Olemas. Isegi see, kuidas need draakonid põlevad, on ilus. Nagu täitsa bussis. Täitsa bukkis. Proovime siis mõirata. Proovime siis shoutida. See ongi see asi, mida me sellest dungeonist eelmine episood saime. Ta või draakon. Vaatame, kui hästi ma karrida suudan. Oh jah, niimoodi meie Dragonborni seiklus hakkabki.